அப்புறமா தான் ஞா கூடவில் எம்தபே ஞானி அஞ்சம் ஞான் பிரிமேஷ் டோட பேரா ஞான் மங் பாபின் தப்மே தப்மே வீடியோ நவ்வளோட செலே மங் பாபின் அவ்வளோ தாய் கம்ல நன் புஞ்சாங் தி ஞானோ கை நமாடி நாளேங்க ஞான் டோங் பே நான் சொல்லி முக்கா ஞான் அப்கிட் லே டோங் பே நான் ஆபேர் நபின் அப் செலே கி முக்கா ஞான் கிரியா தேதி கம்லே அபோய் ஞானி மங் பாபின் பேர்த்து நாய் டோ புஞ்சாங் தி சேனல் ஞான் அபின் அக்கிட் தே பரிக் லேக் கான் டோங் என் அத்தம் ஜியம் தே சேனல் லேங் என் கிடங்கிட் லே Rajik te bonyang nyanji komen jeneng amar te barok ke dajing ate barai lekan bonyang nyanji amben ndak ngen amat le barok ke channel nyani isem le subscribe jeneng amar re kena nyanji sab ben ben nyan doang ben barai lekan nyan doang ben itu jatuh lekrap cai bilen do lekas rek ablo marjisun amben doang ben apsik ta ben te channel ngen air ten barok ke channel ngen agi kena bonyang tonan nyanji barai lekan kitungan doang ben apsik ta ten gamlanan bo yang di nyen dong benok ke nyen gamtai nyen video no upload asetai di ingat bo yang di agi geje channelnya channelnya year time mang baben bilen do agi geje do ke bari lekan ok gamtai di ingat tata gigi ce bilen do satang gigi le apang te subscribe amare bari lekan bo yang di bote subscribe amarte baro ke bote like amarte nyen dong ben nyen galamai atrasan bo yang di bote te like amarte komen dia ngasih marim ba gamna na nati ki nyen doongnya doong ben yang galam rot tidak ho ai gamna nyen ok doong ben yang reply ati ben bari isem nyen daku boten nyen angan dia tai komen awana video len sering komen martin je gamna nyen ati tema sinta nyen angan yang dan YouTube nyen kulai sering de bote komen te len je bote subscribe mar je dajing subscribe dale kuni tema sinta akan udi daku kenasan bonyang je subscribe marai ba baru ke channel ingin air tanah bonyang je komen yang kemarin mbak nyenok ke doang mbak yang reply tita kenasan gak mau yang di channel yang nyenok ke uat ini semula mbak nah video dan nanti komen yang nak beli mbak nyen bio dia oke tak mau apa video nak beli tak setai kenasan mbak yang di video yang ingin air tanah mbak yang tonan yang di channelnya subscribe mbak nyenok ke air tanah video yang gak mau yang mbak nyenok ke paste Icai kita ya, dan channelnya yang gigi larap kita terasa san channelnya subscribe marba, atiki nyen dejing atau video na upload asa tai daerah mang baben cai dung ne kenasan bonyang ji channel subscribe amara se go ati kidan channel nyen oke gi le harap kite oke next time oke ndok nge sai le oke asa jen jenang de daerah mang baben description yer tai daerah itu nak berain itu na video upload asa tai ngam lagi gi le harap kite atrasan kra le kena upload temen bonyang ji subscribe marba channelan ati ki se go dan channel yang ini ya rarap tita ya gigi larap tita kesetang bonyang di lem tebe.